Joshua bung 12. Mosi in a zoh kumpipate. Hiaite ahi uh huai gam kumpipate, Israel suante ahihman ua, a gam ua Jordan lui gal nisuahna lam gamte, Arnon phaizang apan Hermon tang tan suahlam panga Arabah tengteng toh a neihsak uh kumpipate, Amorte kumpipa Sihon, Heshbon leh Heshbon a tengin Arnon phaizang panga om Aroer apan vai a hawma phaizang laitaka khopite, Amon suante gamgi Jabok lui phain Gilead gam kimkhat tungah vai a hawm hi. Suahlamah Arabah ah Kinnerot tuipi tanin ahi a, suahlamah Beth Jesimoth hohna lampi lamah Arabah tuipi, chituipi tanin ahi a, simlamah Pisgah tangnuai phain ahi. Ashtaroth leh Edrei a om Rephaim nam khosuak sunte laka Basan kumpipa Og in vai a hawm hi. Amah Hermon tang Salkah khua leh Basan tang Geshurte leh Maakathte gamgi pha leh Heshbon kumpipa Sihon gamgi chiang Gilead gam kimkhat phain vai a hawm hi. Toupa sikha Mosi leh Israel suante ten huaite a that ua, Toupa sikha Mosi in Reuben chite, Gad chite, Manasseh nam kimkhatte a gouluah ding uh a hawm hi. Joshua in a zoh kumpipate. Hiai gam kumpipate ahi Joshua leh Israel suanten Jordan lui gal tumlam panga a thahte uh, Lebanon phaizang Baal-gad apan Seir tang suntou Halak tanphain Joshua in Israel suante a kikhen dan bang zel un huai gam a gouluah ding un a pe chiat ta hi. Tanggama phaizang gamte, Arabah te, tanggamte, gamdai gamte, sim gamte, huai bel Hit mite, Amor mite, Kanan mite, Periz mite, Hiv mite, Jebus mite gam ahi. Jeriko kumpipa khat, Bethel kho kianga Ai kumpipa khat, Jerusalem kumpipa khat, Hebron kumpipa khat, Jarmut kumpipa khat, Lakish kumpipa khat, Eglon kumpipa khat, Gezer kumpipa khat, Debir kumpipa khat, Geder kumpipa khat, Hormah kumpipa khat, Arad kumpipa khat, Libnah kumpipa khat, Adullam kumpipa khat, Makkedah kumpipa khat, Bethel kumpipa khat, Tappuah kumpipa khat, Hepher kumpipa khat, Aphek kumpipa khat, Lasharon kumpipa khat, Madon kumpipa khat, Hazor kumpipa khat, Shimron Meron kumpipa khat, Akshaph kumpipa khat, Taanak kumpipa khat, Megiddo kumpipa khat, Kedesh kumpipa khat, Karmel tanga Joineam kumpipa khat, Dor tuipanga Dor kumpipa khat, Gilgal a Goiim namte kumpipa khat, Tirza kumpipa khat, kumpipa tengteng 31 ahi uh.